Maluk haree-na'in Tatoli ninian, foho Matebian, foho istóriku ida ne'ebé durante tempu rezisténsia, timoroan sira ne'ebé estadista timoroan no nasionalista timoroan sira sente foho ne'e hanesan uma ida ne'ebé hedi kaan até to'o hetan bombardamentu husi tasi no mós lalehan, halo timoroan barak mós mate iha fatin ida-ne'e. No foho ida-ne'e maka baze de apoiu rahun ikus liu iha tinan 1978 no tinan 1979. Hafoin baze de apoiu rahun, oinsá reorganiza fali funu ne'ebé istorikamente haktuir husi Komandante em Xefe Kay Rala Xanana Gusmão, reorganiza hikas fali luta ida-ne'e hahú husi Ponta Leste. Atu hatene di'ak liután istória FALINTIL ninian luta ba libertasaun nasionál, tuirmai akompaña informasaun husi Komandante em Xefe Kay Rala Xanana Gusmão. 22 de novembro de 78, Matebian na terra. Antes de na terra, ami husu ba diresaun da luta ne'ebé sei iha sentru ne'ebá, Nicolau Lobato sira. Dehan katak Matebian la tahan ona. Sira dehan haruka populasaun ba rende, forsas hotu-hotu mai sentru, ba hamutuk ho brigada xoke. Ponta Leste sai rejiaun de gerrilla. Komisáriu, komisariadu, Sadu Sergei, ami adjuntu sira, ami reúne, sira fó knaar mai ha'u atu kaer gerrilla. Ami bolu malu, ha'u hili kompañia ida, ho kuadru sivis balun. Ami atu mai. Ha'u mós lee gerrilla Vietnam, gerrilla Mosambike, gerrilla Guiné, gerrilla Kuba, ami buka lee hotu, la konsege aplika. Susar, tanba sira-nia rain oin seluk. Iha funu, iha lei jerál ida, ba funu hotu-hotu iha mundu. Defende an ho di'ak, hodi oho inimigu. Defeza ho atake. Iha mós nia lei dehan nune'e. Funu tuir etapa dezenvolvimentu rai ida nian. Dom Boaventura uluk sei kaer Dima ho Rawa. Iha japonés sira-nia tempu, kaer Karapasé, buat sira-ne'e, depois mai fali tan, kaer Mauser, mai fali tan, kaer G3, i ita tama ona ho inimigu, ho Indonézia sira, ho ona R15, buat sira-ne'e hotu. Kada tempu dezenvolvimentu mundu nian, funu tenke kaer tuir saida maka iha. Ida fali, funu hala'o tuir kondisoens ne'ebé iha rai ida-idak nian. Husi Kuba labele mai ne'e, husi ita labele bá fali iha fali fatin seluk ne'ebé bá kaer Síria labele. Síria ne'ebá mak kaer rasik sira-nia kondisoens. Hodi nune'e mak ami fahe malu iha Lukmane kraik ne'ebá, Costa Sul, ami dehan ida-idak, ami fahe malu, ami dehan ida-idak aprende oinsá mak ita halo gerrilla, para depois ita atu hahú rejiaun gerrilla ne'ebé diresaun de luta iha sentru ne'ebá fó mai. Iha 81, depois de ida-ne'e, ami bá reúne iha ne'ebá, reúne tuir-tuir, fatin-fatin, atu buka haree konseitu ba gerrilla. I konseitu ba gerrilla, tenke dehan katak husi uma ida-ne'e, husi populasaun tomak ne'e, husi foin-sa'e sira ne'ebé ha'u ohin hatene, sira-ne'e maka ajuda tebetebes atu bele dezenvolve, atu responsavel rejiaun gerrilla Ponta Leste, bele dezenvolve oinsá maka ita atu hala'o funu ba oin. Hodi ne'e maka to'o ikus fali mai iha ona Iliomar, iha reuniaun importante tebetebes ida, loron ruma sei to'o iha ne'ebá mós, husi ne'ebá ami deside, ha'u bá ho kompañia ida, bá buka sira seluk iha sorin balu. Buka la hetan, buka kompañias balu. Ho ida-ne'e hotu maka to'o 83, 81, 3 de março, ami halibur malu, hodi halo primeira konferénsia atu reorganiza funu. Major Nery, Major Jenerál Nery, ohin loron militár. Iha konferénsia Lalini nian, nia komisáriu polítiku. Ami halo funu, halo funu, halo funu. Maluk sira, komandantes balun bá la bá, nune'e hotu, bolu nia dehan, "Ele, ó komisáriu polítiku, sira Iliomar, ó bá tiha Mambae nia fatin ne'ebá ne'e, sira la komprende tan ó, oinsá, karik tuur ka lae." Nia fó took mai. Nia fó took mai, ha'u dehan, prontu. Sai komandante. Koko took. Labele fila fali ba komisáriu polítiku. Fó bá, nia halo tiha operasaun ida, di'ak-di'ak, segunda operasaun nia kaptura tiha tan japonés sira, ha'u dehan prontu, ó metin ona. Metin ona.